Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. İstinный vkus Востока. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Efirde Ramazan bereketi programması kene de bizler ATR telekanalı ve Aler TV telekanalınıñ efirinde beraberlikte nevbetteki iftarnı qarşılaymız. Bugün bizler endi, sayğılı dostlar, ep beraberlikte 25-nci iftarğa qavuşacaqtırmız. Ve ne ayta bilemiz, Aqmescitte iftar vaqtı saat doquznı 29 daqqa keçkende kirecek, yani 40, daa doğrusı belkim 38 daqqadan soñ endi Aqmescitte ezan oqulacaq ve kün batqanınen beraber endi bütün Aqmescitteki musulmanlar öz orazalarını aça bilecektirler. Bir qaç daqqa farqnen de, yani Qırımnıñ diger şeerlerinde de iftar vaqtı kelecektir, sayğılı dostlar. Bu yayınımızda kene de bizler ep beraberlikte meraqlı rubrikalar ve meraqlı levhalarnen paylaşacamız. Bugün bizler Bağçasarayda seyatta bulunacamız ve bu acayip şeerniñ ve Qırım hanlığınıñ paytahtı aqqında tarihiy malümatlarnen tanışacamız ve o yerdeki meraqlı iftarlar aqqında levhalarnı seyir etecemiz, sayğılı dostlar. Şimdi ise keliñiz, kene de Ramazannıñ asıl maqsadına diqqat ayırayıq. Ramazan ayı, bilgenimiz kibi, mümin, yani imanlı insan ve Allah arasındaki munasebetlerni tüzetmek vaqtıdır. Keliñiz, kerçekten de özümizden sual sorayıq, yani bu ayda men ne yaptım da, Allah Taalâ menden razı olsun? Ya da ne yapa bilem, bu qalğan künlerde belkim de bir de bir hayırlı iş yapıp yapıp olurım da, Allah Taalâ bu iş sebebinden belkim de meni cennetke kirgezer? Ve bu kibi suallernen özümlerimizni meşğul etsek, elbette ki, Allahnıñ rahmeti ve merhameti soñsuz olğanını aqlımızda tutmaq kerekmiz. Ve, dostlar, bilesiñizmi, tarih boyu baqsaq, çeşit asırlarda insanlar Allahqa nisbetten farqlı yañlış baqışlarnı da darqata ediler, yani Allah böyledir dey ediler, Allahnıñ böyle nuqsanlıqları bar dey ediler. Bu, elbette ki, olarğa, birinciden, zarar ketire edi ve olarnıñ ibadetlerini ziyan ete edi, yani boş ete edi. Ve bu kibi yañlış baqışlardan birisi bazı vaqıtları arap ülkelerinde de buluna edi, yani Saudiy Arabistan qıtasında da o zamannıñ insanları Allahnıñ qızları bar edi dey ediler ve bu meleklerni, yani melekler bar olğanını bile ediler ve sadece bu melekler Allahnıñ qızları dep ayta ediler. Bu, elbette ki, pek yañlış şeydir, yani Allahu Taalânıñ evlâdı olmaz, Allah Taalâ ne doğurıldı, ne de doğuldı, ne de doğurdı, bu Qul huvallahu ehad degen suremizniñ asıl manasıdır. Lâkin o devirde insanlar böyle ayta ediler ve Quran-ı Kerimde bu kibi fikirge cevap bar. Keliñiz, bu acayip cevapnı beraberlikte diñleyik ve şimdiki ayatımızğa da bir qıymetli ders alayıq. Bu aqta bizim ayet incimizde söz etile. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Em ittehaze mimma yahluku benatin ve asfakum bil benin. Ve iza buşşira ahaduhum bima darabe lirrahmani meselen zalle vechuhu musvedden ve huve kazim. Sadakallahul azim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh, sayğılı ürmetli seyircilerim. Bugün biz 25-nci cüzke ulaştıq ve seçtigim Zuhruf suresiniñ on altıncı, on yedinci ayetlerini inşallah ep beraber añlamağa çalışayıq. Yüce Allah oquduğım bu ayet-i kerimede bizlerge böyle buyurmaqtadır, Em itteheze mimma yahluqu benatin ve asfakum bil benin, Allah özüne qızlarnı alıp da sizlerge oğlan kimselerini mi berdi? Ve izâ buşşira ahaduhum bimâ Ve izâ buşşira ahaduhum bimâ darabe lirrahmâni meselen zalle vechuhu musvedden ve huve kezîm. Amma Allahu Tealâ olarğa Allahqa isnat ettikleri, Allahqa yazdıqları, sankim Allah qızlarnı özüne aldığı kibi, o qızlarnı Allah olarğa müjde ettigi vaqıt, olar açuvlarından yüzleri qap-qara olıp kesilir, dep Allahu Tealâ qız kimselerniñ olarğa müjde etildigi vaqıt begenmediklerini bizlerge köstermektedir. Amma oqudığımız bu ayet-i kerimede Allahu Tealâ olarğa qız kimselerni müjde ettigimiz vaqıt dep buyurmaqtadır. Yani qızlarnıñ Allahu Tealâ tarafından bizlerge bir müjde olaraq berilmesi bizlerge belirtilmektedir. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge bunıñ önemini bir çoq hadiste köstergendir. Atta Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizlerge cennetniñ. anaların ayaqları tibinde olduğını aytıp, anaların ne qadar yüksek mertebeli olduqlarını bizlerge köstermektedir böyleliknen. Başqa bir hadiste Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, Kim eki dane ya da üç dane qızını yahşı İslâmğa köre terbiya berse, o kimseniñ sebebinen, yani terbiya ettigi müsüman qızlarınıñ sebebinen mıtlaqa cennetke kirer, dep Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm qız kimselerniñ müjde berilmesiniñ ve olar sebebinen eger müsüman olıp yetişseler cennetke adamnıñ kirebilecegini bizlerge köstermektedir. Bu munasebetnen dinimiz qadınlarğa yüksek bir yer köstermektedir. Ve atta Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmğa kelip de bir saabe ana ve babasına ürmet etilmekken etilmekni sordığı vaqıt, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm oğa evvelâ anandır dep buyurdı. O kene de, Anamdan soñ kimdir? dep soradığı vaqıt, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm oğa ekinci kere de Anandır dedi. Oğa üçünci kere, Anamdan soñ kim, ya Rasulullah? dep soradığı vaqıt, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm üçünci kere de oğa, Anandır dedi, soñ babandır dep buyurdılar. Onıñ içün biz köremiz, dinimiz qadınlarğa pek ürmet etmektedir. Olarğa hürmet etilmesini bizlerge teşviq etmektedir. Cennetke ketecek yolnıñ olarğa ana oldıqları vaqıt terbiyanen, olarğa ürmetnen, qız oldıqları vaqıt olarğa yahşı islâm terbiya bermeknen keçecegini bizlerge köstermektedir. Onıñ içün, sayğılı müslümanlar, qadınlarımızğa yahşı baqayıq, analarımızğa ürmet eteyik ve islâm terbiyesinden de uzaq tutmayıq. Ebet, qıymetli dostlar, Ramazan ayı da bu mevzuda bizge pek te yahşı sebep olmaq mümkün. Yani Ramazan ayında anamızğa bir de bir eyilik yapsaq, bu sevapnıñ da mücdesi ve mukâfatı qat-qat ziyadece olacaqtır. Ve bu işni Allah rizası içün yapsaq, mıtlaqa Haq Taalâ bizden razı olmasına ümüt etmek kerektirmiz. Meselâ, bir de bir iftarğa evge kelgenimiz vaqıtta anamızğa bir çiçeçik bağışlasaq ya da bir yahşı söznen kelip onıñ qarşına çıqsaq, ya da bir de bir bahşış, ediyeçik yapsaq ve mıtlaqqa, elbette ki, bayram künlerinde de onı hayırlamaq ve musafirlikke barmaq bizim maqsadımızda olmaq kerektir, sayğılı dostlar. Analarımız işte endi bu ayatnı terk etken olsalar, bu dünyanı ebediy dünyağa deñişken olğan olsalar, elbette ki, olar içün dua etmek kerektirmiz ve Allah Teala bizim yapqan dualarımıznı qabul etsin. Ve bu Ramazan iftarlarında da olarnıñ bizge yapqan yardımından Allah Teala razı olsun. Şimdi de bir çoq analar iftarlarğa öz sofralarına endi iftar yemeklerini qoymaqtadırlar. Bizim soframızda ise daima olğanı kibi şerbet tatlılıqları bar. Belkim de men ondan bir de birisini alıp anamnen paylaşmağa tırışacaqtırım. Ve sizge de aynısını tileyim, sayğılı dostlar. Tatlı şeylerni bu ayda daa ziyade paylaşayıq. Sayğılı dostlar, evel vade etkenimiz kibi, bugün bizler Bağçasarayğa yol alacaq edik. Ve keliñiz, ilk evelâ bu bu şeerniñ camileri aqqında ve bu şeerde bizim saqlanılıp qalğan islâm serveti aqqında qısqa levhamıznı seyir eteyik. O yerniñ eki eski camisi aqqında bizim meraqlı bir levhamız bar, onı beraberlikte seyir eteyik. Bağçasaray şeeriniñ nefesi, tabiat güzelligi kerçekten de epimiz içün Allahtan berilgen bir nimettir. Bu şeerge ayrı hoşnutlıqnı ezan sedaları bağışlay. Qadimiy camiler em zengin mimarcılığımıznı, em de imanımıznıñ küçüni köstere. Olardan biri, Tahtalı cami 1707 senesi Selim Giraynıñ birinci qızı Sultan Hani tarafından qurulğan. Divarlarnıñ töşemesi tahtalı bağlarnen yapılğanı içün caminiñ adı Tahtalı oldı. Cami Çuruqsu özeniniñ yalısında yerleşe. Bina Bağçasaraydaki eski camilerniñ sırasına kire. Tahtalı cami şeerniñ er bir tarafından körüne. Caminiñ binası taştan yapılğan planda tüzköşeli zal tipinde. Tış tarafı işlenilgen taştan yapılğan. Pencereler yarı pergel şarq tarafından tüzköşeli. Caminiñ damı dört aqlamlı kirametnen töşelgen. Ğarp tarafından camige ve caminiñ azbarına keçmek içün keniş terrasa yasalğan. Caminiñ kirişinde inşaatnıñ qurulış tarihını köstergen taş bar. Şimal-ğarp köşesinde 16 köşeli minare yerleşe. Töresinde işlengen taşnen bezetilgen kiçkene oymalı balkonı da bar. Tahtalı cami er bir qırımtatar içün ğayet emiyetlidir. Bu Tahtalı camige kelmege bek sevem, çünki bu eñ eski camilerden biri. Men teravih namazın mında qılam. Cami acayip mimarcılığınen ayrılsa da, onıñ maneviy zenginligi, tarihiy ruhı keçmişimizniñ aks sedasıdır. Hanlıq devirinden saqlanıp qalğan ve cuma namazlarını qılmaq içün esas camilerinden biri Orta Cuma Camidir. Cami on sekizinci asırda Haci Selim Giraynıñ oğluları, Ekinci Mengli ve Ekinci Selâmet Giraylar tarafından quruldı. Tarih boyunca bu inşaat olıp keçken çeşit cenklerden soñ zararlanıp yanğınğa oğradı. Selâmet Giray ise Orta Caminiñ qurulışını bitirdi. Sovet devirinde bu yadikârlıq medeniyet evi ve kinoteatr kibi qullanıla edi. Bugünki künde ise cami ğayrıdan tamir işlerden soñ tiklenildi. Orta camilerniñ musulman aleminde olğan emiyeti Bahçisarayda tekrar pekitildi. Cuma içün özel camiler tahsis edilmiştir bizim tarihimizde, kültürümüzde. Kırımda da aynı şeyleri görüyoruz. Amma bununla beraber Hanefi mezhebiniñ görüşüne köre, şehir ve şehir hükmünde olan her yerde cuma qılınabilir, caizdir Hanefi mezhebine köre. Bağçasaray şeeriniñ tarihiy camileri musulman ümmetiniñ servetidir. Ebet, bu servetni cümlemizge saqlap qalmağa ve kelecekteki nesillerge de yetkizmege qısmet olsun ve Haq Taalâ bizge bu işte yardımcı olsun ve ilk evelâ kendi kendimiz içün de bu camilerden bir fayda almağa tırışayıq. Bağçasarayğa oğrağanda illâ ki bir camige kireyik ve namazını qılğan olsaq, er alda eki rekât selâm namazını bu camide qılayıq. Meselâ, Zıncırlı medresege yol alğanda yol boyu Tahta camini körersiñiz ve umumen alğanda bu yol boyu, elbette ki, endi üç camini körmege mümkündir, sayğılı dostlar. Lâkin evelki tarihke baqsaq, Bağçasarayda otuzdan ziyade ve qırqqa yaqın cami olğanını bilemiz ve atta belli bir türkümizde de aytılğanı kibi, 32 ay yıldızıñ qayda batqan Bağçasaray degen bir türkü bar ve şimdi bu türküni Edip Bağçasaraylınıñ icrasında diñlemege teklif etemiz. Keliñiz beraberlikte bu videoklipni seyir eteyik. Ömürim kervan kibi Keçe közüm ögünden, Balalıqta ösken yerim Çıqmay esimden. Bağçasaray aralıqları, Yaşlığım siznen bağlı. Alçaq yüksek evleriñiz aqlımda qaldı. Bağçasaray aralıqları, yaşlığım siznen bağlı. Alçaq yüksek evleriñiz aqlımda qaldı. Asma quyu, Salaçıq, Şabalta, Aşlıq bazar. O malleler, o soqaqlar aqlımda tura. Bağçasaray aralıqları, Yaşlığım siznen bağlı. Alçaq yüksek evleriñiz aqlımda qaldı. Bağçasaray aralıqları, Yaşlığım siznen bağlı. Alçaq yüksek evleriñiz aqlımda qaldı. Ve qasevetlerni sizler ile men böldim. Sizler ile efkârımdan yırladım, küldim. Bağçasaray aralıqları yaşlığım siznen bağlı. Alçaq yüksek evleriñiz aqlımda qaldı. Bağçasaray aralıqları yaşlığım siznen bağlı. Alçaq yüksek evleriñiz aqlımda qaldı. Bağçasaray aralıqları yaşlığım siznen bağlı. Alçaq yüksek evleriñiz aqlımda qaldı. Ebet, sayğılı dostlar, Bağçasaraynıñ aralıqları cümle vatandaşlarımıznıñ hatırında qalmaqtadır, sayğılı dostlar. Çünki bu, aslında, bizim ecdatlarımıznıñ bizge qaldırğan miraslarıdır ve ulu devrimizniñ pek açıq-aydın bir timsalidir. Ve şükürler olsun, o yerdeki bazı böyle servetlerimiz ve yadikârlıqlarımız saqlanılıp qaldı, şükürler olsun, ve bizim de olarğa saip çıqmağa imkânımız bar. Haq Taalâ cümlemizge bu işte bizge yardımcı olsun. Ve kerçekten de şimdiki vaqıtta endi körgenimiz kibi, bu Bağçasaraynıñ soqaqlarını ve 32 olmasa da, lâkin şimdiki vaqıtta dört ya da beş, beşten de ziyade, beş-altı aynen yıldıznı canlandırğan, yani bu camilerni yaşatqan bizim vetandaşlarımız bulunmaqta ve bu Ramazan ayında hususan o yerde ayrı eyecan duyulmaqta, o yerde kün-künden daa çoqça sayıda ve daa büyük sayıda iftarlar keçirilmekte ve bizim mühbirlerimiz o yerdeki iftarlarnı ziyaret ettiler. Keliñiz, olarnıñ teessuratlarını olarnıñ bizler içün azırlağan levhalarından seyir eteyik. Selâm aleyküm, ürmetli din arqadaşlarımız! Bugün biz Bağçasarayda bulunamız ve bu şeerniñ muhteşem manzarası iç bir kimseni pervasız qaldırmay. Evel-ezelden Bağçasaray Qırım hanlığınıñ merkezi olğan ve mında bir sıra camiler faaliyet köstergen. Ve bu camilerde al-azırda iftarlar olıp keçe, biz ise böyle bir iftarğa aşıqamız. Bağçasaraynıñ tarihiy qısımına yol aldıq. Bu yerde bir zamanları Qırım hanlarınıñ ibadethanesi olğan Orta cami yerleşe. Restavratsiya işleri keçirilip, keçken sene Ramazan ayından soñ bu cami tantanalı şekilde tekrar açıldı. Bağçasarayda Men qıdırıp netip tapqan soñ, 44 tane cami bar eken bu soqaqta, 44 tane. Ana işte birinci bismilla dep biz açtıq nettik. Nevbette daa işte sponsorlar olur, özümiz yaparıq, adam taparıq. İnşallah, Allanıñ evi çoq olsun. Milletimiz ibadet yapsın. İmanımıznı toplayıq. Şimdi eñ ağır vaqıtta imanlı olayıq, sabırlı olayıq, muabbet olayıq, bir olayıq. Bir asır devamında Ramazan müitine asret qalıp, Orta Cami bu sene kene de bu muqaddes aynıñ quvançına nail oldı. Caminiñ maneviy güzelligine mimariy unsurlar aenklik qoşa ve kün-künden camige kelip ketken insanlarnıñ sayısı ep çoqlaşa. Bu camide beş vaqıt namaz qılına. Mında Suleyman oca degen türk ocası bar. Mında Quran-ı Kerim dersleri ders bere. Cuma künü vaazlar, hutbeler keçirile. Ve bunıñ tışında başqa künlerde apaylarğa, aqaylarğa ders berile. Ramazanda hususan daa da çoq cemaat kelgeni içün sabahları Quran-ı Kerim oqula. İşte, sayğılı dostlar, aytqanımız kibi, Bağçasaraynıñ er bir köşesinde iftarlar olıp keçe ve şimdi mında Han sarayınıñ qarşısında bulunğan Musafir qavehanesinde iftar olıp keçe ve biz bu iftarğa yetiştirdik. Bu iftarnı cemaat içün Milliy Meclis yolbaşçıları teşkil etti. Lâkin olarğa Qırımğa qaytmağa yasaq etilgeni sebebinden özleri iftarğa qoşulıp olamadılar. Allağa şükürler olsun, böyle bir parlaq bir liderlerimiz bar, oña pek quvanam ve pek isteyim, böyle iftarlarımız çoq olsun. Milletimize sabır olacağımız deycemiz, birlik olacağımız deycemiz ve Vetanımızda mabet olaraq Vetanımızdan bir yana kitmeyip, Vetanımıznıñ saibi olmaq içün küreşimizni devam etmeye dep çağıracamız. İftarğa seksenden ziyade insan toplaştı. Olarnıñ arasında em yaşı, em qartı, em de kiçkene balaçıqlar oldı. Oraza tutqanlarnıñ sayısı yıl-yıldan arta. Mına bizim de evimizde sekiz dane adam oraza tuta. Episi de yaş desem yañlışmam. Bütün mına torunlarım, qardaşım balaları, oğlan qardaşım balaları, pek episi bir kereçik eşitmedim, ya susadım, ya aç oldım degenimizge. Bu oraza ayında, bu mübarek ayında bek isteyim, mına bu bizim bütün qalabalıqlar, bütün yüreğimizniñ yaş partiyanı episini toplap da bir yanıqlarını körsetmesi. Ramazan ayınıñ mis qoqusı Bağçasaraynıñ diger köşelerinde de duyula. Yerli cemaat tarafından iftarlar keçirile. Elhamdülillah, Allağa şükürler olsun, pek çoq hayır sevgen adamlar aqçı berip, yardım etip, Bağçasaray rayonında 30 camiden bir 25 otuzğa yaqın camide iftarlar keçirildi. Meselâ, Bağçasaraynıñ Han Çayır maallesiniñ camisinde eki künde bir kere iftarlar keçirile. Hayırsever adamlar çoq. Episi oçertke yazılalar, kim ne vaqıt yapacaq iftarın. Biz kelgende de mında iftarğa azırlıqlar yapıla edi. Qazanlar qaynap, lezetli aşlar pişirildi. Bir keresine plâv, bir keresine nohut, bir keresine böyle güzel soус aş-sular pişiremiz. Ondan da başqa, ebet, qarpuz, meva, sabzavotlar ola, stol üstüne piteler ola, suvlar ola. İftar sofrası erkekler içün caminiñ azbarında, qadınlar içün ise caminiñ içerisinde donatıldı. Asılında bu güzel cami büyük qıyınlıqlarnen quruldı. Yerli cemiyet teşebbüsi ile Türkiyeden sponsor tapıldı, cami onıñ adını taşıy. Qasaba sakinleri ep birlikte ibadethaneniñ qurulışında faal iştirak etti ve 1996 senesi cami öz qapılarını açtı. Al-azırda mında namazlar qılına, Quran dersleri keçirile. Yerli balaçıqlar sevinip, büyük meraqnen derslerge qatnaşalar. Ramazan ayı mubarek olsun! Ebet, sayğılı dostlar, cümlemiz içün Ramazan ayı hayırlı ve mübarek olğanını tileymiz ve Allahtan şunı yalvaramız ki, bu Ramazan ayında ve kelecek Ramazan aylarında da cümle vatandaşlarımız ep beraberlikte bu kibi iftar sofralarında qavuşsın biri-birine ve bu Ramazan eyecanı bizim birligimiz içün de ayrı böyle bir küç bersin ve daa bizge taqat arttırsın. Yani, sayğılı dostlar, bu kerçekten de pek emiyetlidir. Ramazan ayında biri-birimizge yardım omuzını yaslanmaq ve yardım qolunı uzatmaq, bu pek kerekli işlerdir. Ve hususan Ramazan ayında mevcut olğan bazı bir ibadetler bizni buña mecbur ete. Yani bizler ister-istememiz bir-birimizge yardım etmek kerekmiz. Ve hususan fitr sadaqası aqqında da hatırlay bilemiz. Yani endi bayram yaqınlaşar eken, fitr sadaqası aqqında hatırlamaq mümkünmiz. Bilgenimiz kibi, musulmanlar içün ve hususan zengin musulmanlar içün fitr sadaqasınıñ berilmesi farzdır. Ve umumen alğanda bütün musulmanlar bu sadaqanı amelge keçirmege tırışalar ve belli bir miqdarda para olsun ya da yemek olsun, yani yardım köstereler faqirlerge, yoqsullarğa, yetimlerge olsun, yani yardımğa muhtac adamlarğa öz yardım qolunı uzatmaqtalar ve bu musulman medeniyetiniñ bir hususiyetidir. Bu Fitr sadaqası aqqında söz eter ekenmiz, kim bermek kerek olğanını bilemiz, yani zenginler mecburlar, qalğanları, yani zengin olmağanları imkânına köre bermege tırışalar ve elbette ki, bu yerde bu sadaqanıñ sevabı aqqında da tüşünmek mümkünmiz, yani hadislerden bilgenimiz kibi, sadaqa, yani fitr sadaqası insannı cennem azabından qurtarmaqtadır ve qabir azabından da qorçalay ve bunen beraber Bizim daa bir niyetimiz olmaq mümkün, yani tutqan orazalarımız qabul olsun dep biz bu sadaqanı bere bilemiz. Ve asılında bu sadaqanen meraqlanıp bizler sayğılı ocalarımızdan sual soradıq ve. Qırımda yekâne olğan islâmiy ilimler doktorı Remzi ocamız bizge qısqa izaat berdi. Keliñiz, bu izaatnen de tanış olayıq. Fıtır sadaqası dinimizde fuqare sayılğan insanlar içün bayramdan evel bir yardımdır. Olar da baylar kibi, bay müslümanlar kibi bayram sevincini yaşanması içün olar içün bir bir yardımdır. Fıtır sadaqasını bermege birinci öz yaqınlarımızdan başlamamız kerek, yaqın soylarımızdan başlamamız kerek. Yaqın soylarımızda fıtır sadaqağa Layıq olğan kimseler çıqmadığı vaqıtte, o zaman qomşularımızdan araştırmamamız kerek. Qomşularımızda da çıqmasa, köyümizniñ içinde, köyümizin, köyümizden soñ şeerimizde, memleketimizde, ondan soñ başqa islâm memleketlerinde araştırmaq kerek. Fıtır sadaqası yalnız müslüman kimselerge berilir. Hadis-i şeriflerde buyurılğanı kibi, bayram sabahı berilmeye başlap, bayram namazına qadar berilmesi kerektir. Eger bir qaç kün evvel ya da bir qaç kün soñ soñ da berilse, olur. Amma eger iç berilmese, bu sorumluluq o müslüman üstünden qalqmış olmaycaqtır. Ebet, cümlemizge bu sevaplı işni de amelge keçirmege Haq Taalâ yardımcı olsun ve bergen sadaqalarımıznı qabul etsin. Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından bu yılnıñ fitir sadaqası eñ az miqdarı belgilendi ve o ilân etilmekte edi. Evel de, sizge sadece hatırlatayım, yüz ruble etrafında bu sene eñ azı bir kişi başına fitir sadaqası berilmek kerek, yani ailede beş adam olsa, 500 ruble bermek Yıl, bütün yıl içün bu, men bellesem, çoq degildir. Yani imkân olğanı insan mıtlaqa bu sadaqağa aşıqmaq kerektir ve bu kerçekten de çin yürekten yapılmaq kerek. Yani sadece Allah rizası içün ve bu insanğa yardım etmek içün. Yani bu başqaları körsin dep degil, bu insannı birazçıq utandırayım dep degil, sadece oña yardım etmek içün ve soy-sop olsun, qomşu olsun, olarğa fitir sadaqasını berecek olsaq, aramızdaki muabbetlik te daa artsın dep berilmek kerektir, sayğılı dostlar. Ve bundan ğayrı, Ramazan ayında bizler daa çoq, daa ziyade sevaplı işler yapmağa tırışqan olsaq, keliñiz, kene de Secili qardaşımıznıñ tevsiyesine diqqat ayırayıq, yani sadaqalar fitir sadaqasından ğayrı diger şekilde de berilmek mümkündir ve bu sadaqalarnıñ semeresini ve faydasını daa çoq arttıra bilemiz. Nasıl şekilde bunı yapa bile ekenimiz, aceba, Bu aqta bizim qardaşımıznıñ bir tevsiyesi bar, onı keliñiz beraberlikte diñleyik. Selâm aleykum, aziz dostlar! Çoqsı bu ay devamında sadaqalarğa, hayriyetke para masraf ete. Bazıda paranı hayriye fondlarğa, camilerge beremiz ve soñra o yerlerde çalışqan insanlar Kümüşlerni muhtaclarğa yetkize. Amma keliñiz başqa bir usulnı qullanayıq. Bazı teşkilâtqa ya da bu işnen oğraşqan insanğa degil de, özüñiz tışarığa çıqıp ve muhtac insannı tapıp, oña para beriñiz. Çıqıp qıdırmaq kerek. Köyni, qasabanı, şeerni dolanıp, belki, faqırlar yaşağan yeri, açlıqta bulunğan insanlar ve bir muhtacnı tapıp, sadaqanı bermek. Ve bu sadece para degil, bu aş, urba, masa, yani mefruşatlar ola bile. Sadaqa ve şahsiy körüşüvler, esas fikir. Esası çıqın ve adamnen körüşiñ. Şimdiki zamanda bu körüşüvlerniñ sayısı azlaşa. Paralnı elektron şekilde yollaylar diger adamlarnıñ vastası ile, teşkilâtlar vastası ile ve bu paranı alğan insannı körmeyler. Çıqıp, körip berseñiz, birinciden, siziñ parañız, yardımıñız digerlerge nasıl müim olğanını añlarsız. Öz içün fayda alarsız, bu ekinciden ve üçünciden, siz diger yerlerge hayriye çoqça yaparsız. Çünki hayriye teşkilâtlarınıñ işi nasıl güzel ve ne derecede müim olğanını añlarsız. Demek, tışarığa çıqmağa, bir muhtacnı tapmağa, onı quvandırmağa ve inşalla, Alla da sizni Pek quvandırır. Nevbetteki sefergece körüşmek üzre. Ebet, sayğılı dostlar, ve Allah Teala bizlerni ahirette quvandırsa, bu, belkim de, eñ büyük, yani belki de degil, eminliknen ayta bilemiz, Allah Teala bizlerni quvandırsa, bu, umumen, bütün ayatımızda qazana bilecegimiz eñ büyük bir quvanç olacaqtır. Ve hadis-i şerifte bilgenimiz kibi, Peyğamber Efendimiz buyura ki, bu ayatta musulman qardaşına teselli berse bir insan, O bir ayatta Allah Teala bu insanğa teselli olacaqtır, yani oña hayırlı bir haber berecektir. Ve keliñiz, böyle ümütlernen, sayğılı dostlar, bu Ramazan ayında yahşı işler yapmağa tırışayıq ve bu hususta aşıqayıq, belkim de biri-birimiznen yarışayıq ve daima ögde olmağa tırışayıq, sayğılı dostlar. Bu yıl kerçekten de bu bir-birimizge yardım mevzusı daa aktualdir, yani iç birimiz yoqsul qalmasın ve yalıñız qalmasın, keliñiz, illâ ki, yardımğa muhtac olğan insannı tapayıq ve oña öz yardım qolumıznı uzatayıq ve Allah Teala bizden bu sebepten razı olsun, sayğılı dostlar. Allah Teala cümlemizni doğru yoldan alıp yürsin. Siznen inşallah kelecek künümizde, kelecek aqşamımızda beraberlikte kene de körüşecemiz ve yarınğa qadar sağlıqlaşamız, eyliklerde körüşeyik. Ya Rabbim, Sen Rahmansıñ ve Rahimsiñ, alemlerniñ Rabbi Sensiñ. Allahım, yalıñız Saña ibadet yaparmız, Senden yardım istermiz, bizge doğru yolnı köster. Lütf ve ikramıña nail olğan kimselerniñ yolundan bizlerni yürgüz. Ğadapqa oğrağan günahkârlar ve sapıqlarnıñ yolundan degil. Ey Allahım! Sen Qadirsiñ, er şey ancaq Seniñ istegiñnen olur. Allahım! Bizlerni qaderge doğru şekilde iman etken ve taqdiriñi doğru şekilde qabul etken müminlerden eyle. Bizim başımızğa ne kelse, hayırlısı olsun. Bu ayatta rast ketirgenimiz imtianlardan, sınavlardan doğrulıqnen keçeyik. Ya Rabbim, bizim ve keçmişlerimizniñ günahlarını afu et. Hayır amellerimizni ise qabul et. Bizim yar ve yardımcımız ol. Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. Истинный вкус Востока.